Kris, mo krwar ki vreman to bien dan le nom de Zezi. Azordi, mo le partaz avek twa enn parol extraordiner. Kan mo tou sinpleman pans sa video la, mo pans sa parol la, mo telman ena enn determinasion ki mo krwar ki sa parol la pou beni twa. Alor, avan ki to terminn, to sorti dan sa video la, mo le ankouraz twa pou get sa video la ziska lafin, afin ki sa video la kapav beni twa, beni to lane de 2020. Alor, avan ki to ale, les mo dir twa, vinn ansam avek mwa. Les nou al get seki Bondie ena pou nou azordi. Ki Bondie li beni. Bienneme an Zezi Kris, mo krwar ki vreman zot bien la kot zot ete. Alor, azordi, mo le partaz vreman laparol de Die avek twa a enn size vreman bien inportan. Nou tou vreman finn koumans lane avek enn determinasion, avek enn lanvi de reisir, enn lanvi de termine, nou kapav dir, bann kiksoz ki nou kapav pa finn termine an 2019. Me li pa sertennman ki nou bizin abandonn lasoz. Ok, li pa neseserman ki nou bizin abandonn seki nou finn koumanse. Kapav Bondie finn donn twa bann parol, Bondie finn donn twa enn vizion an 2019, e to finn koumans li, me to pa finn kapav asev li. E alor, mo le anons twa ki li pa neseserman ki to dekouraze. Li pa neseserman ki to dekouraze, tou sinpleman, nou retourn a laparol, afin ki avek sa parol la, nou kapav avanse. Mo le koumans par enn profesi ki mo finn gagne, ena anviron 5 a 6 an de sela, e dan enn bann legliz, les Assemblées de Dieu, e par enn frer ki apel le frer Paul Tanner. Alor, kapav li pou rekonet li dan sa video la, si arive li pe swiv sa video la. A lepok, vreman, mo ti legliz laba. E se laba mem ki mo finn zwenn mon epouz, ok. E bon, a lepok laba, mo ti pe zwe linstriman, ok. Sete mwa labatri. E enn zour, enn gramatin, le Sintespri konvink mwa, dir mwa, "David, ki to anvi demann mwa? Ki to anvi demann mwa?" E vreman, sa moman la, mwa, mo finn dir, "Segner, to kone, to konn mwa plis ki tou dimoun. To konn mwa plis ki mo mama, mo papa, mo frer, mo ser, mo vwazin, to konn mwa plis ki zot tou. Alor, mo anvi konn enn sel kiksoz, ki to pe atann de mwa dan bann lane avenir?" Zot kone, nou, let imin, nou ena tandans pou toultan anvi konn seki pe arive apre. Nou anvi kone ki Bondie pe atann de nou, ah, mo finn gagn sa, mo finn gagn profesi, et cetera. Me souvan defwa, kan nou finn gagn parol, nou pa trouv lakonplisman de sa parol la. Alor, se swar, se sa le size lor ki mo anvi koze. O moman ki enn zour mo lor batri, Bondie koz avek lom de Die ki pe prese, li dir mwa, "Kit mo batri, vinn devan lotel, vinn devan lestrad." E Bondie ena enn parol ki finn depoz dan so leker pou mo lavi. E sa zour la, mo rapel, mo panse ti lor katriem mwa, sinkiem mwa dan sa lane la. E li finn dir mwa enn parol ki finn vreman fer mwa reflesi boukou. Li dir mwa, an 2011, Bondie finn koumans enn travay dan to lavi. E lane ki pe vini answit, Bondie li pou asev, kouma nou kapav dir, li pou terminn seki li finn koumanse. Mo panse twa ek mwa, nou konn sa parol ki Labib dir koumsa, le bonn zev ki Bondie finn koumanse an twa, li pou terminn li. Bienneme, sa lepok la, mo pa ti tou sinpleman inn koumans minister. Non, mo pe rode, mo pe sers Bondie, mo pe sers lafas de Die, mo pe al lor montagn, mo pe al priye, mo pe gagn bann koneksion avek bann frer, priye pou mwa, mo anvi kone ki Bondie ena pou mwa. Eski mo mision li pe terminn lamem? Eski lapel ki Bondie met lor mo lavi li terminn lamem? Vi ki mo fek sorti dan enn sertenn denominasion, vi mo fek sorti enn sertenn, kouma apel sa, enn sertenn lekol, eski mo mision li terminn lamem, ouswa mo bizin kontigne, ouswa mo al ver le biznes, e mo krwar zot pe konpran seki mo pe dir. E se la ki vreman sa frer la finn donn mwa laparol de Die ki Bondie met dan so leker kouma enn profesi pou mo lavi. Li dir mwa, David, seki Bondie koumanse antan 2011, sa lane la, Bondie pou terminn li. E vreman, kan mo finn reflesi bann moman avan, bann lane avan, ki Bondie finn fer dan mo lavi, kouma mo krwar mo finn deza explik zot, ki mo finn fer enn lekol de fwa, enn lekol disip, et cetera, dan sertenn denominasion, X, Y, Z. Alor, mo dir, Segner, eski to pe aret la mem avek mwa, ouswa mo pou bizin kontign servi twa ankor? E kan mo finn gagn sa parol la, mo finn konpran sertenn kiksoz. Ki direksion mo pe bizin ale? Ki Bondie pe anvi pou mo lavi? Ki Bondie pe anvi pou mo lavi? Eski Bondie pe anvi mo kontign avanse? Ouswa Bondie pe anvi ki mo stop la mem? Zot kone enn zafer ki bien inportan, si Bondie pa'nn apel ou, ou pa rant dan leminister. Si Bondie pa'nn apel ou pou fer leminister, mo donn ou enn gran konsey, se pa enn ti konsey, na pa fer li. Kifer? Parski se enn zafer ki bien inportan. Mo pa dir danzere, non. Me fode ou ena lapel pou kapav fer travay Bondie. Boukou de no zour, zot pe fer le travay de Die san lapel. Alor, se swar, mo le amenn twa dan laparol de Die, dan Abakik, le sapit 2. Ok, mo pou lir premie verse, deziem e trwaziem, li dir enn zafer bien inportan. Li dir, "J'étais à mon poste et je me tenais sur la tour et je veillais pour voir ce que l'Éternel me dirait et ce que je répliquerai après ma plainte. L'Éternel m'adressa la parole et il dit, Écris la prophétie, grave-la sur des tables, afin qu'on la lise couramment. Car c'est une prophétie dont le temps est", ki li dir? "Car c'est une prophétie dont le temps est déjà fixé. Elle marche vers son terme et elle ne mentira pas." Ekout sa bien. "Si elle tarde, attends-la, car elle s'accomplira, et elle s'accomplira certainement." Mersi Segner. Alor, isi, kan nou get sa verse la, nou trouve ki lom de Die, li finn, premie kiksoz ki li finn fer, "J'étais à mon poste." Ou se swar, mo le koz avek enn tip de personn ki nou anvi tann lavwa Bondie, me nou pa lor nou pos. Zot kone, kan nou pran radio, pou ki nou gagn rezo de stasion radio la, fode nou regle li lor so pos. Fode nou regle li lor enn sertenn frekans. Fode nou regle li lor enn sertenn rezo, ouswa nou met li enn sertenn plas, kouma nou kone isi Moris, fode nou pran li, nou met li deor, ouswa nou konekte li enn feray. Eski zot pe konpran seki mo pe dir? Alor, li bien inportan ki to konpran sela. Sa zour ki mo finn gagn sa profesi la dan enn reynion zedi, mo rapel, lom de Die ti vinn ranplas le paster prinsipal. Ki arive, gramatin mo finn lor mo pos. Mo dir, "Segner, ki to ena pou mwa?" Boukou personn, vous autres, zot dezir Bondie koz ek zot. Zot anvi. De nos jours, nou trouve ki nou pe galoup deryer profesi. Nou pe anvi kone ki Bondie ena pou nou. Me nou pa pe konekte nou avek le Die de la profesi. Bienneme, ekout mwa bien. Nou bizin konekte nou avek Bondie. Le profet ki ena enn ofis di profet, ou mem li ena enn personn ki ena le don de la profesi, se enn personn ki Bondie servi. Se labous de Die lor later. Me twa, to bizin konekte. Ki Labib dir isi, "J'étais à mon poste." Boukou personn pe anvi Bondie koz avek zot, me zot pa lor zot pos. Vwala enn de rezon ki fer lane 2020, Lesegner finn dir mwa, "David, boukou personn, zot pa lor zot pos." zot frekans pe grinse. Zot frekans pe interonpi par bann kiksoz, lepese, pe interonpi par bann move frekantasion, pe interonpi par bann koneksion negativ, pe interonpi par bann kiksoz ki pa dirab, bann kiksoz ki pa pe pler Bondie, pe interonpi par bann kiksoz negatif. Je me tenais à mon poste. Alor, se swar, mo le ankouraz twa pou ki to kapav rant dan pos ki Bondie finn apel twa. Zot kone, je me tenais sur mon poste, kan nou get sa, nou kapav trouv sa lapriyer, nou kapav trouv sa lezenn, nou kapav trouv sa an medit laparol de Die, nou kapav trouv sa kapav to la, to pe al enn reyon, to la, to pe al enn legliz, to la, to pe al enn seminer, enn kour biblik, enn letid biblik, to la, to lor to pos, to pe atann ki Bondie pou donn twa. Zot kone laparol, seki mo apresie avek laparol de Die, se enn parol vreman bien spesifik, pou enn moman spesifik, pou enn plas spesifik. Eski zot pe konpran ki mo pe dir? Alor nou, nou bizin konn kanaliz nou lavi, konn kanaliz nou, kone, ok, la inn ariv enn moman, Bondie finn dir mwa sa, sa finn akonpli, me Segner, ki to ena apre? Ki to ena apre sela? Eski to anvi mo, ki to anvi mo fer apre sela? E se sa ki mo finn fer. Enn gramatin, kan mo finn leve, mo dir, Segner, non, me mo anvi to koz avek mwa. Mo anvi to koz avek mwa. Mo pa ti atann ditou ki vreman Bondie pou servi lom de Die pou koz avek mwa, ki sa zour la mo pou gagn profesi. Mo dir zot fran, mo pa ti atann. Me tou sinpleman, ki'nn arive, mo finn regle mwa. Mo finn met mwa, mo rapel mo azenou, mo finn priye. Mo dir, Segner, mo bizin ki to koz avek mwa. Alor, lane la, bienneme, konekte avek Bondie. Souvan defwa nou pe fer enn grav erer, nou pe galoup dan reyon, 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 me tou sinpleman nou pa pe konekte ek Bondie. Bienneme, si Bondie inn egzos mo lapriyer, o moman ki mo finn konekte avek li, mo dir, Segner, koz avek mwa, Die, li lozik, li pou servi lom de Die pou koz avek mwa, par enn profesi, par laparol de Die, ok? Me tou sinpleman, nou bizin konekte avek le Die de la profesi. Sa, li bien inportan ki nou reflesi defwa lor la. Eski mo pe konekte avek le Die de la profesi? E zot kone, mo finn gagn boukou, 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 boukou profesi o nivo le minister dan ki zordi mo pe fonksione. Mo finn gagn boukou, ena bann om de Die ki finn apel mwa, mo rapel enn fwa mo dan enn reyon. Letan mo rant dan sa reyon la, vreman mo ti ena lakrint. Kifer? Parski alepok mo pa ti ankor dekouver le minister profetik, kouma bann profet pe fonksione. Alor, vreman mo rant dan sa reyon la, mo rapel mo ti ena enn kamarad, li dir mwa, sa profet la extraordiner, li pou lokaliz twa. Bon, bann parol ki nou pe servi mintnan, apostolik, profetik, vwala. E vreman, mo ena asiz deryer net dan sa reyon la. E o moman lom de Die fini prese, mo dir, "Ah, Segner, mersi." Kouma mo dir, "Ah, Segner, mersi," li dir le paster prinsipal koumsa, "Redonn li mikro." E la, li finn pran mikro, li dir, an angle, li dir, "I see a young man, his name is David." Li dir, "Mo trouv enn zenn om e so nom se David." E vreman, mo finn aprose, li finn profetiz lor mo lavi extraordiner. Tou seki pe arive mintnan, li fini dir mwa sa. Ena pou sertenn personn ki pe get sa la, dir, "Ah, paster, ki ou pe rakonte?" Ah, bienneme, les mo dir ou enn zafer. Mo kone ki mo finn viv. Ou pou dir mwa li fos, ou pou dir mwa li pa vre, ou pou dir mwa X, Y, Z, mo kone ki mo finn viv. Lapersonn finn donn mwa enn profesi telman presi, se sa ki pe arive. Se sa ki finn arive. E si Labib li konfirm sa, Labib li konfirm sa. E sa zour la, mo finn etone, mo dir, "Segner, to konn mwa koumsa." Bienneme, zame, kouma li kapav konn mo nom? Zame li finn tann mwa, zame li finn trouv mwa, parski mo ti fek rant dan, mo ti pe al dan sa legliz la. E kan mo tann enn om de Die pe vini, mo finn met mwa a mo pos. Mo finn tenir mwa lor mo pos. Mo finn regle, mo dir, "Non, David, to pa pou fer nanye sa zour la, to pou al legliz, kifer, parski ena enn om de Die pou vini, e mo krwar ki Bondie kapav vizit nou." Sa parmi, ena enn lot om de Die ankor ti vini, li fini profetiz extraordinerman dan mo lavi, li ti fini dir mwa ki pou arive, li ti fini dir mwa pou mo minister, pou mo maryaz, li ti fini dir mwa bann kiksoz extraordiner. Alor, seki mo anvi partaz avek zot se swar, O nivo sa, mo koumans par bann temwagnaz, parski li inportan ki zot kapav konpran. Li dir, L'Éternel m'adressa la parole. L'Éternel m'adressa la parole et il dit, écris la prophétie, grave-la sur des tables afin qu'on la lise couramment. Zot trouve, o moman ki mo pe explik zot sa bann temwagnaz la, se bann kiksoz ki mo finn grav sa dan mo leker. Souvan defwa nou pena enn ros, souvan defwa, nou kapav dir nou pena enn paz pou ki nou ekrir sela, malgre ki nou ena tou posibilite mintnan. Ki mo finn fer, mo finn ekrir sela. Mo finn grav sa lor mo leker, Segner, to finn dir mwa. E twa ki pe get mwa se swar la, boukou personn, zot finn gagn bann profesi, me zot finn bliye laprofesi. Zot finn bliye seki Bondie inn dir zot. Zot kone, les mo dir ou enn zafer. Labib dir koumsa, la parole de Dieu, c'est Jésus-Christ. Amen. Au commencement était la parole, la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Ok. Me imazinn zot kan Bondie finn donn zot enn parol, se Zezi Kris ki finn vizit zot. Se Zezi Kris ki anvi fer sa pou zot. E seki Lesintespri finn dir mwa, dir mwa, David, de nos jours, ena boukou personn, zot finn bliye seki mo finn dir zot. Zot finn bliye seki mo finn promet zot. Zot finn bliye bann kiksoz inportan ki mo finn kominik avek zot. Bienneme, e mo konsian ki mo finn viv sertin moman dan leminister, dan mo zenes. Mo konsian sela. Me mo ti pe ankor pe atann. Me o moman ki nou fini pas premie letap atann, mo fini demann Bondie ki nou bizin fer o moman ki Bondie koze. Mo bizin met li an pratik. Le pratik de Dieu, se osi nouri li dan to leker, nouri li dan to panse, nouri li dan to lespri. Segner, to finn dir mwa sa. Ay, ay, ay. Segner, to finn dir mwa pou ariv sa. Segner, to finn dir mwa sa pou vinn realize. Sa pou vinn realite. Enn parmi bann parol ki set om de Dieu finn dir mwa, mo rapel li sorti an Sid Afrik. E li dir mwa, to minister pou et perform parmi lazenes de lil Moris. Li dir mwa, to pou travay avek bann dimoun ki zot lavi katastrof, afin ki, atraver to minister, Bondie pou pran zot de lapousier, pou amenn zot asiz parmi legran. Bienneme, kan mo asize, mo get bann zenn ki pe aprann, ok, ki la, nou pe forme par lagras Bondie, nou pe aprann zot, nou pe montre zot, nou pe fer enn swivi avek zot, nou pe fer enn coaching avek zot, nou pe fer enn discipleship avek zot. Kan mo etidie sela, mo trouv laprofesi akonpli. Me le gran problem de nos jours, eski to ankor rapel laprofesi? Isi, li dir, atann li e ekrir li. Ekrir laprofesi. Boukou personn de nos jours, zot anvi sinpleman gagn profesi. Ah, Bondie pou geri twa. Bondie pou geri twa. Alright. Bondie pou donn mwa lakaz. Ok. Me eski toulezour to pe viv lor sa parol la? Bienneme, sa zour ki mo finn gagn sa premie profesi la, seki Bondie finn koumanse an twa an 2011, li pou terminn li. Segner, apartir zordi, mo arete viv kouma mo anvi viv. Mo arete viv parmi bann kikenn ki pa kontan leminister. Mo arete viv parmi bann kikenn ki kritik leminister, ki kritik bann om de Die, ki kritik mwa, ki pa kontan. Non, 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 mo stop sela, bienneme. Mo stop sela. Kifer? Parski mo fini kone dan ki direksion mo bizin ale. Boukou personn finn gagn bann profesi, finn gagn bann parol, bann zenn. Die inn dir pou servi twa. Ah, to kontign a danse, to kontign fer to lavi kouma to anvi, be bienneme, be kan Bondie pou servi twa? E se la ki nou dir, ah, Segner, to pa fidel, Segner, to pa fidel, Segner, to pa fidel, Segner, to pa fidel. Non, Bondie, li fidel dan so parol. Le problem, se ki kan nou gagn laprofesi, nou pa kone kouma pou konport nou. Nou napa kone kouma pou konport nou. Vwala le gran problem. Nou napa kone kouma pou konport nou. E se pou sela ki se swar, mo finn vini pou aprann sertenn personn sa tips de la parole de Dieu, sa teknik, sa fason ki nou bizin fer. Bienneme, gagn enn profesi, li pa enn problem. Ok? Me kiltiv laparol de Die, kiltiv laparol de laprofesi dan nou lavi, se sa ki boukou personn pa konn retenir. Ena bann personn rant dan enn reynion, lom de Die dir, "Mo trouv enn kikenn ki ena enn problem lipie, mintnan mem, resevwar to gerizon, Bondie pe dir mwa pe geri twa." Lapersonn kone li sa. Ok, me li pa kone ki li bizin fer. Li sorti, "Ah, ok, we, paster inn dir, mo santi enn ti frison, mo santi enn ti saler, paster. Ah, korek." Apre, li retourn, li malad. Why? Pou ki rezon? Parski li pa finn kone kouma bizin kiltiv laprofesi. Labib dir koumsa, kan to gagn enn parol, ki to bizin fer? To bizin krwar sa parol la. Bienneme, kouma mo redir zot, mo'nn viv sa parol la ziska mintnan. Mo'nn viv lor sa profesi la. Pou mwa, sa ler la, lemond inn arete. Lemond inn arete. Seki finn pase an aryer inn fini. Mintnan, Bondie pe donn mwa enn nouvel direksion. Vwala ki fer boukou personn zot finn poz mwa, "Ah, David, mo ti konn twa dan enn sertenn denominasion avan, to ti pe servi bien antan ki zenn dan sertenn denominasion. Mintnan, mo trouv twa bouz dan lemond profetik, mo trouv twa, et cetera, lot, antan ki misioner, pe fer reyon partou dan bann landrwa." Vwala ki fer, parski Bondie finn apel mwa pou fer enn sertenn travay. E se sa ki se swar mo le koz avek twa, bienneme. Napa akoz ki to finn ena bann move souvenir de sertenn plas, de sertenn lie, savedir ki Bondie fini avek twa. Non, non, non. Vinn lor to pos. Rod lafas de Die, Bondie pou koz avek twa e to rekanaliz twa, to rerode ki to bizin fer pou ki to kapav al delavan. Pou ki to kapav al delavan. Ah wi, les mwa dir enn zafer, mo'nn viv enn zafer extraordiner, extrememan ordiner. Depi mo ne ziska mo kapav dir 17 an, mo finn viv enn sertenn moman. Me apre sela, mo trouv mwa inn transforme. Mo trouv mwa pe ariv dan enn lot nivo. Mo trouv mwa pe, kifer? Parski mo finn krwar dan laprofesi. Mo finn krwar seki Bondie finn dir mwa. Boukou personn pe zis gagn profesi. Die inn dir twa fer sa. Die inn dir twa, mo trouv ou pe al laba, frer. Frer, Bondie inn dir mwa dir ou pe fer sa. Me le problem, ou pa pe konport ou kouma sa. Ou pa le konport ou koumsa. Ou pe zis asize, "Ah, Die inn dir, Die pou fer tou." Non, bienneme. Kan mo kone Bondie pou reinplik mwa dan leminister, kan Die pou remet mwa dan leminister, mo pa'nn get mo pase, mo pa'nn get mo paran, mo pa'nn get ki dimoun pou dir, mo pa'nn gete, ah, boukou personn kone sa. Boukou personn kone, mem bann legliz zot okouran de sa, mo pa finn get seki zot finn dir lor mwa, bann traizon, bann ki zot finn fer, zot inn dir, mo pa'nn get nanye e mo pa pou get nanye, mo pou kontign avans. Kifer? Parski mo Bondie inn koze. E se swar, mo le partaz sela avek twa. Aret ekout seki lezot pe dir. Seki Bondie ki'nn dir, samem ki inportan. Grav li dan to leker, met li dan to lespri. Gramatin, mo leve avek sa. Tanto mo al dormi, midi mo manze, pe inport. Segner, to'nn dir sa, se sa. Mo pa pou sanz pozision. Me le problem de nos jours, avek bann problem, bann sitiasion overflow ki arive, nou sanz nou pos, nou sanz nou stratezi, nou sanz seki Bondie inn dir. Ah wi, Die inn dir mwa, mo pou gagn lakaz dan 2 mwa. Me non, me mo pena kas, mo pa kone kouma pou fer. Non, non, non. Seki Bondie inn dir pas an avan. Ou lafwa, ou persepsion, ou fason vwar de soz, li lor seki Bondie inn dir, pa lor seki lezot pe trouve, e non pa par seki ou pe viv. Bienneme, sa lepok la, ok, mo ti pe al legliz, tou sinpleman pe al legliz. Kouma mo dir, pe tap batri, et cetera, le tout, me Bondie ti ena enn lot plan. Bondie ti ena enn lot plan. Bondie ti ena enn lot plan. E zis apre sela, mo rapel bien, nou koumans NGM TV. Kifer? Parski Bondie finn donn, kan li finn donn laprofesi ki arive, li finn amenn laprofesi materyalize afin ki so travay kapav koumanse. Alor, mo le partaz sela avek twa, bienneme. Ki kantite kikenn se swar, mem azordi la kot to pe get mwa, to sipozeman koumans enn sertenn kiksoz. To sipozeman koumans enn sertenn travay pou Bondie, to sipozeman koumans sela. Me to finn gagn profesi, wi, me to lavi ankor an plas. To lavi ankor stagnan, to lavi ankor an plas. Get enn kiksoz ki vreman, ki finn etonn mwa dan sa verse la. Li dir, car c'est une prophétie dont le temps est déjà fixé. Ekout mwa bien. Kan Bondie donn twa enn parol, kan Bondie donn twa enn parol, sa parol la ena enn laps de tan ki li koumanse, li finn ne, ena enn laps de tan ki li bizin akonpli. Le problem, se pa sa letan la. Le problem, se to konportman dan sa letan la. Par exanp, kan Bondie finn koz ek mwa dan sa lane la, e par lom de Die, li finn dir mwa, David, seki Bondie inn koumanse avek twa, li pou terminn li. Ok. Segner, to finn amenn mwa enn sertenn laz, dan enn sertenn denominasion, kot la vreman mo finn servi twa. Mo finn kit tou, mo finn kit paran, mo finn kit tou, mo finn ale, mo finn servi. Ok. Apre sela, kan mo finn retourn alamezon, mo ti panse ki tou pou stop. Mwa, mo panse ki tou pou stop. Me, kan mo finn gagn sa profesi la, mo laps letan rekoumans ouver. Alor, savedir mo finn konpran ki mo ena enn laps de tan ki sa profesi la bizin akonpli. Me le problem, se ki, kan mo pe mars dan laprofesi, kan mo pe marse, mo bizin kone kouma mo marse. Eski mo pe mars dan enn fason pou ki, kan letan la pou tonbe, eski mwa mo pou la pou ki lasoz li kapav materyalize dan mo lavi? Ouswa letan la pou tonbe, mo pa dan letan, mo avan letan, swa mo andeor letan? Eski enn kikenn pe konpran seki mo pe dir? Alor, li bien inportan, zenn, pe inport, twa ki interese o minister. To finn gagn bann profesi, wi, me to bizin konn konport twa. Bienneme, to kone to pou vinn enn paster. To pena Labib, to pa lir Labib, to pa ale atas twa bann om de Die, to pe kritik tou lom de Die, to pe kritik seki ena dan Labib, to pe kritik laparol. Non. To kone ki Bondie pou servi twa, mo koumans aste mo Labib, mo koumans kanaliz mwa, mo koumans fer bann resers, mo koumans etidie, mo koumans priye, fer bann zenn, bann konsekrasion, et cetera. Eski zot pe konpran seki mo pe dir? Kifer? Afin letan ki Bondie inn done pou lasoz li vinn realite, Bondie trouve to'nn pre, vwala lasoz pou twa, mo garson, mo tifi. Eski zot pe konpran seki mo pe dir? Alor, li telman inportan. Par milie profesi et done o mond. Me le vre problem, se ki nou pa konn konport nou. Kan letan e deza fixe, savedir to profesi ki to'nn gagne, ena enn letan ki li bizin akonpli. Me souvan defwa, to pa dan letan. To fason konportman, to anfantin. Mwa pa sak fwa dir mwa, David, inn ler, avan, ti pe dir mwa, David, inn ler pou ki to anfantin, pou to vinn adilt. Kifer? Parski to tro zanfan, Bondie pa kapav konfie twa bann kiksoz ki donn a bann adilt. Ouswa to enn adilt, to pe konport twa kouma enn anfantin. Non. To bizin konport twa de la fason ki Bondie inn, parol ki inn dir lor to lavi. Li dir, elle marche, get sa. Elle marche vers son terme. Mo fek koz sa la. Kan to pe marse, profesi la osi pe marse. Kan to pe marse, profesi la osi pe marse. Me eski kan pou ariv so letan, zot pou zwenn? Elle marche vers son terme et elle ne mentira pas. Vous êtes, kan Labib donn enn parol, bienneme, kan Labib, kan Bondie donn enn parol, kan laparol de Die vinn dan to leker pou enn parol, to'nn santi ki vremem Bondie ki'nn dir twa sa. Bondie napa koz manti. Se enn kiksoz ki toultan, ki azordi, toultan mo dir, kan sa bann profet la finn profetiz dan mo lavi, kan sa bann profet la finn profetize, se samem ki'nn arive. Se samem finn arive. Kifer? Laparol de Die, li pa manti. Laparol de Die, li pa pou koz manti, li. Kan li'nn dir, se samem. Lafwa pase, mo zwenn enn ser ki mo rapel ti dan sa reynion la, o moman ki sa paster sorti Lafrik di Sid la, li finn vini. Li dir mwa, "Paster David, eski ou rapel sa zour ki tel paster ti profetiz lor ou sorti Sid Afrik? E get mintnan ki'nn arive, noumem nou ankor etone. Noumem nou etone kan nou mazine seki finn pase, bann profesi to finn gagne." Kifer? Kan Bondie koze, vous êtes, lasoz ariv. Kan Bondie koze, lasoz ariv. E se swar, mo finn vini pou profetiz lor to lavi, ki apartir mintnan mem, seki to finn perdi dan bann lane an aryer, se swar mo profetiz enn restorasion, mo profetiz enn restitision, enn repozisionnman dan to lavi, dan to minister, dan lavi to fami, dan lavi de to zanfan, dan to travay, dan to biznes, dan tou lezesfer de to lavi. Alelouya. Mo krwar e mo deklare ki apartir de set ane 2020, tou seki Bondie inn dir lor twa pandan tou bann lane ki to finn viv, mo profetiz ki Bondie donn twa lasazes, lintelizans, pou ki to mars selon laparol de Die, ki to mars an akor avek laprofesi ki Bondie finn donn twa, e to reisi dan tou seki to fer dan le nom de Jésus. Bienneme, si mwa Bondie finn kapav amenn mwa dan se nivo, amenn mwa dan sa nivo la, eski zot pe konpran seki mo pe dir la? Dan sa nivo kot laprofesi vinn realite. Laprofesi vinn reel. Laprofesi vinn pa sinpleman inn tande, "Ah, Segner, to pou fer sa, amen, alelouya, amen, alelouya," epi nou pa trouv nanye. Non, non, non. To konportman inportan dan laprofesi. Ena enn zenn om, enn fwa, ki ti dir mwa sa. Mo pa pou sit so nom, me mo'nn deza dir sa parmi, dan mo bann video, e mo finn ekrir sa dan mo liv. Li dir mwa, "David, laprofesi se enn travay. Kouma to gagn laprofesi, to bizin travay laprofesi." Me souvan defwa, nou ki arive, nou gagn bann profesi, nou pa travay. Bondie dir ou pou vinn enn gouverner Lezip, enn exanp, kouma Zozef. Non. Mo pa pou travay, mwa. Mo rant dan prizon, ah, Segner, to finn met mwa dan prizon, mo pa pou travay. Non, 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 mo travay. Mo konsakre. Mo priye, mo sers lavolonte de Die, mo bizin donn enn parol, mo donn enn parol. Kifer mo bizin atenn mo lobzektif. Vwala seki Zozef finn fer, bienneme. Souvan defwa nou dir, "Segner, to finn dir mwa sa, me kot sa parol la ete?" Ofet, se pa Bondie le problem. Le problem, se twa. Ki to pe fer? Bondie dir twa to pou gagn lakaz. Ok. Ki to trouve to kapav fer, twa? Eski to trouv twa pe travay laprofesi? Eski to trouv twa pe travay laprofesi? Vwala le problem de nos jours. Profesi, boukou profesi. Parol de konesans, parol de sazes. Me nou pa le travay lasoz. Bienneme, laprofesi se enn matier ki bizin materyalize dan nou lavi. Laprofesi se enn parol, se enn pwa ki Bondie donn twa, se enn revelasion. Se enn rema ki Bondie donn twa e ki twa to bizin travay li afin ki lasoz vinn realite. Non pa nou dir, "Non, Segner, mo finn gagn profesi, to tousel pou fer li, Segner. To tousel pou fer li." Non, vouzot, to bizin fer to par. Fer to par. Ena bann zenn, zot kone zot bizin al lekol biblik, zot kone zot bizin al Bible College. Ki zot fer? "Non, Bondie dir mo vinn enn paster. Apre mo papa pou vinn mwa, me mwa, mo asize." Bienneme, mo papa osi ti prese, mo papa osi ti servi, me tou sinpleman, mwa, mo pankor pe fer. An se moman la, mo dan lekol de teolozi. Mo dan lekol teolozi la. Kifer? Parski mo finn konprann kiksoz. Mo papa kapav servi, wi, sa pa depann de mo papa. Mo papa ena so prop destine, mo ena mo prop destine a fer. Malgre laprofesi ki mo'nn gagne, mo ena enn travay a fer. Bienneme, ou ena enn travay a fer. Aret kont sinpleman lor Bondie, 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 laprofesi inn dir, laprofesi inn dir. Ok, to osi to ena to par a fer. E la, Bondie donn nou enn garanti. Get ki Labib dir. Quand elle s'accomplira, oui, elle marche vers son temps. Elle ne mentira pas. Ekout ki li dir. Si elle tarde, kifer souvan defwa laprofesi li tarde pou akonpli. Defwa, ena enn tan ki Bondie finn fixe, nou trouv laprofesi la li tarde. Par exanp, laprofesi ti bizin realize, materyalize an zin, ki'nn arive, li pa pou vinn an zin, li pou vinn an desam. Souvan defwa, sa laps de tan la, li pa enn erer. Sa laps de tan la, li pa enn erer. Par exanp, mo donn enn exanp tre sinp, biblik, pou ki boukou personn dir paster an deor. Non, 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 non. Sipozeman, 400 an, lepep Izrael ti bizin fer dan Lezip. Bann-la inn fer 430 an. Kifer sa? Bon, osi Abraham, 400. Kifer 430? Parski bann-la ti ankor anfan. Bann-la ti ankor idolat, inkredil. E vwala kifer Bondie dir koumsa, la si Bondie dan so lagras, li dir koumsa, "Mo fer twa gras mintnan." Mem si li tarde, savedir Bondie fini prepar enn plan B. Li fini kone ki si to pankor konpran sertenn kiksoz, si to pankor koumans konport twa dan sertenn manier, mo donn twa enn laps de tan, mem si elle tarde, ki li dir selman, elle s'accomplira. Ok? Mem, wi, si elle tarde, attends-la. Zot eskiz mwa, sa bann karakter enn tipe tipti. Ok? Li dir, si elle tarde, attends-la. Bienneme, kan nou atann, nou bizin lapasians. Ah, Segner, to'nn dir mwa an zin. Ah, Segner, to'nn dir mwa an zin. Segner, to'nn dir mwa enn dat. Segner, to'nn dir mwa sa. Me se pa depann de Bondie, sa depann de to konportman. Quand elle s'accomplira, et elle s'accomplira certainement. Amen, bienneme. Alor, se swar, mo le tou sinpleman fer twa konpran sela. Kan mo finn lir sa text la, Bondie dir mwa, David, to bizin partaz sela. Boukou zenn pe perir. Bondie dir twa koumsa, to pou vinn enn om de Die, to ankor pe met zanon, to ankor pe valoriz sertenn soz di mond, to ankor pe ekout lamizik monden, To ankor pe konport twa kouma enn payin. To ankor pe abiy twa koumadir bann personn ki pena nanye a fer avek leminister. To ankor pe viv sou linflians dimond. Ah, zot kone konbien zenn souvan defwa, e lafwa pase, enn zenn ti avoy mwa enn mesaz, dir mwa, "Paster, ou kone, mwa, Bondie inn apel mwa, mo kone inn dir mwa pou servi." Ok, me kan ou get lapersonn, eski li pe konport li dan sa fason? Non. Li pa pe konport li ladan. Se la ki mo finn, mo dir li, bienneme, kouma to kapav explik mwa, ena later, ena lagrin dan to lame, Bondie inn montre twa enn pie, me to pa seme, to pa bim later, to pa tir ros, to pa netway later la, kouma to le pie la vini? Enn kikenn ki anvi gagn pie, gagn fri, li bizin koumans bim so later. Li bizin koumans prepar later. Li bizin koumans prepare, tir bann ros ki bizin. Boukou zenn de nos jours ena bann ros dan zot lavi ki zot pa le tire, zot anvi trouv fri. Zot anvi trouv fri, ah, Segner, fri, fri, Segner, fri, fri Zezi. Ah, Segner, to inn dir mwa, ah, fri, bienneme, pou ena enn fri, li bizin sorti dan later. To bizin koumans bime, to bizin koumans retire, to bizin koumans retranse, to bizin koumans pas rato, tir bann ros ki bizin. E se la ki, sa moman la, vous êtes, mo le dir zot fran. Mo krwar zot pou trouv bann foto. Zot pou trouv bann ansien foto. Zot pou dir, be kouma ena enn laps de tan? Wi, ena de moman. Ena de moman ki dan mo lavi, enn moman mo'nn koumans derive. Mo'nn fer mo seve koumsa pe pous enn kote. Bon, mo pena nanye kont tou bann personn ki fer sa. Kifer? Parski mo ti panse ki Bondie inn fini ek mwa. Me letan mo reflesi, David, raze. Retourn a lorizinal. Sa, se te bann fotokopi, sa. Sa, to'nn kopie sa par la. Non, retourn a lorizinal. Kifer? Parski mo finn koumans konpran kot Bondie pe amenn mwa. Ki Bondie pe anvi fer dan mo lavi. Oh, Segner, to pe anvi fer sa. Ok, papa. Ok, Segner, to pe anvi fer sa. Ok, me les mo prepar mwa. Toultan mo papa dir mwa enn zafer, dir mwa, David, to enn om de Die, me abiy twa bien. De nos jours, nou trouv bann om de Die pe, bon, ant gime, se enn, mo ouver enn parantez, hein. Dir mwa, to enn om de Die, konport twa kouma enn om de Die. To enn om de Die, viv kouma enn om de Die, abiy twa kouma enn om de Die abiye. E se la ki mo trouv laprofesi realize. Bienneme, ena boukou ankor profesi ki, dan bann plizier video, mo promet zot, mo pou donn bann ti temwagnaz ki finn pase, parski boukou personn ki swiv nou lor Facebook, zot pa tro kone ki finn pase, kouma sa ete. Alor, inn ariv moman, inn ariv ler pou ki to konport twa bien. Res lor to pos, premie pwin. Ok? Res lor to pos, premie pwin. E dezieman, pa bliye gard sa dan to leker, dan to lespri. Bien inportan. E trwaziem pwin, ok, trwaziem pwin, mars ansam avek seki Bondie finn dir twa. Mo redir, premie pwin, se konekte twa. Met to pos, konekte twa. Konekte twa ek Bondie. Bondie pou donn twa laparol. Ok, to prepar twa. Ok, e osi marse, mars ladan. Bienneme, ziska la, zordi la, mo ankor pe mars dan sa video la. Mo ankor pe marse, mem mo la, la devan zot, mo ankor pe marse. Kifer? Parski mo krwar seki Bondie inn dir pou akonplir. Ena bann profesi ki finn dir, mo'nn koumans trouv bann ti sign, mo'nn koumans trouv bann kiksoz, mo'nn koumans trouve. Mo res fidel, mo res fidel ladan. Alor, se swar, mo ti le tou sinpleman partaz sa avek zot. Parski mo krwar ki boukou personn, zot pe viv, zot finn gagn bann profesi, zot finn gagn bann parol, zot finn gagn bann ankourazman, zot finn gagn bann parol de konesans, me zot pa finn trouv nanye pase. Sa pa depann lor Bondie, sa depann lor twa. Elle s'accomplira. Ena enn san ki mo telman kontan, moman ki mo finn sorti dan sa lekol de disip la, e sa, se le frer Olivier ki sant sa, li dir koumsa, "Quand il dit, la chose arrive, quand il ordonne, elle existe." Alelouya, alelouya. Persévère, eh oui, persévère. Kan mo rapel sa, mo pe ekout sa la, mo dir, Segner, to fidel. To'nn dir e lasoz bizin arive. To finn dir lasoz bizin arive. Mo ankouraz zot al get sa lor YouTube. Ok, enn zoli san. Enn zoli melodi, enn melodi de rekonfor. Ok, enn melodi ki vreman finn bouste mwa. Sete enn ami. Zot, mo pa ti ena personn. Personn akote avek mwa pou soutenir mwa. Me sete sa san la ki finn motiv mwa. Li dir kan Bondie inn dir, la chose doit arriver. Mem si li tarde, atann li. Mais certainement, elle s'accomplira. Ki Bondie li beni zot abondaman. C'était le serviteur de Dieu, le pasteur David. Alor, mo le ankouraz zot pou partaz sa video la. Partaz sa avek enn frer, enn ser. E partaz sa avek, peu importe, enn om de Dieu, enn fam de Dieu, a enn zenn de Dieu, afin ki so lavi kapav et beni. Mo krwar e mo atann ki sa lane la zot viv l'extraordinaire de Dieu. E dan zot fami, la gloire de Dieu, ki Die vizit zot. Twa ki pe atann enn profesi, konekte twa, parski Bondie pou koz avek twa. Ki Bondie li beni zot abondaman. Mo retrouv zot tre biento pou enn nouvel video. Res konekte lor nou Facebook. Ok, res konekte, parski tre biento ena enn video ki pe vini. Bondie li beni zot abondaman. Shalom.